Oke, selamat malam kepada kita semua. Puji Tuhan, kita dapat hadir sekali lagi. Ada muka-muka yang juga hadir bersama dengan kita. Tidak apa-apa kalau kita buka video kita, karena malam ini kita tidak pakai YouTube. Kita akan record dan juga lepas ini dalam beberapa jam nanti baru kita akan premierkan ya untuk besok. Selamat malam sekali lagi saya ucapkan terlebih lagi kepada Pastor Rames dan Sis Denis yang ada di Kuala Lumpur. Pastor Rames, Sis Denis ini melayani di SIB KL Sungai Buloh. Jadi bagi yang belum tahu, jadi mereka ada di Kuala Lumpur sekarang, di Selangor. Ya, puji Tuhan, saya harap cuaca di sana oke. Ya. Ya, kalau di kampung saya, di kawasan-kawasan saya di Baram sana ada yang banjir sebab hujan lebat. Jadi berdoalah untuk mereka, kawasan-kawasan yang rendah sepertinya Ibu, di kawasan Tutoh di situ, Ulu Baram, ada yang banjir. Ini kita doakan untuk mereka. Alright, selamat malam sekali lagi. Kita akan mulai, saya akan doa sebelum kita lanjut. Haleluya, kami bersyukur pada malam ini Tuhan. Karena Tuhan sungguh baik mempersatukan kami dalam Zoom ini, dalam kami berdoa bersama-sama. Tuhan, kami perlukan kesatuan daripada Engkau, bila roh Tuhan yang mempersatukan kami. Bagi yang sempat hadir malam ini, kami bersuka cita. Oleh karena masa yang mereka beri untuk mencari Engkau, untuk bersekutu dengan teman-teman lain. Kami bersyukur Tuhan buat Zoom ini. Kami juga bersyukur buat Pastor Rames yang akan berkongsi baik kami. Dan kami bersyukur untuk cuaca yang baik di tempat-tempat yang tertentu. Ada juga tempat-tempat yang dilanda banjir Tuhan. Kami berdoa terus kiranya Tuhan beri damai, beri sukacita kepada orang-orang yang sedang di dalam kesusahan ini. Terima kasih Yesus, kami serahkan yang tidak sempat hadir malam ini. Baik yang jauh dalam tugas mereka Tuhan, kiranya Roh Kudus juga yang akan bersama-sama dengan mereka. Haleluya, kami percaya persekutuan kepada kami pada malam ini akan memuliakan dan terus meninggikan nama-Mu. Haleluya, terima kasih Yesus. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadirat-Mu, ku menyembah-Mu. Tersungkurku di kaki-Mu, rasakan hadirat-Mu. Takkan ku melepaskan-Mu, Kau cahaya bagiku. Mengiring-Mu seumur hidupku, masuk dalam rencana-Mu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalam-Mu, ku kan teguh bersama-Mu Tuhan. Jadikanku
janamu untuk memuliakanmu. Kekuatan di jiwaku, ketenangan batinku, ada dalam hadiratmu, ku menyembahmu. Tersungkurku di kakimu, rasakan hadiratmu, takkan ku melepaskan kecahayaan Dawai ko soalnya pagi mau kita bicara kita mengiringmu seumur hidup betul sih masuk dalam rencanamu Bapa. Pikiranku, kehendakku, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalammu, ku kan teguh bersamamu Tuhan. Jadikanku janamu untuk memuliakanmu. Untuk memuliakanmu. Oke, terima kasih kepada Pastor Bob yang menyanyi untuk kita malam ini. Pastor Bob merupakan penginjil daripada daerah yang dihantar ke Sibuyau, kawasan Sibuyau di situ, kira-kira 2,5 jam dari Semerahan ini. Jadi beliau melayani, mengajar selaku penginjil. Jadi beliau juga banyak membantu kita dalam pelayanan ya, di gereja. Oke, terima kasih sekali lagi. Dan malam ini kita akan beri masa kepada Pastor Rames berkongsi untuk kita, memberi dorongan untuk kita semua. Jadi saya percaya pesan daripada firman Tuhan juga kita siap terima hari ini untuk nanti kita, supaya kita juga akan mengalami berkat-berkat daripada firman Tuhan pada malam ini. Dipersilakan, Pastor. Terima kasih, Pastor Ding. Shalom dan selamat petang atau malam di sana di MCC. Memang saya berbesar hati dan sukacita untuk bersama saudara-saudari sekalian pada malam ini untuk membawa firman Tuhan kepada kamu sekalian dan untuk berdoa bersama dengan kamu. Apa saya akan lakukan adalah begini. Saya akan berkongsi sedikit tentang fokus doa. Lepas tu saya akan izinkan Pastor Ding untuk assign siapa yang akan menjadi pendoa fokus point tu berikut. Okey, Pastor Ding, can do. Kalau saya bukan tersilap lah, kalau saya tercakap dalam bahasa Inggris tak ada masalah kan? Boleh. Kalau saya bercakap dalam bahasa Tamil, Saudara Sanjay akan menterjemahkan. So, tak ada masalah. Semua orang okey? Yang saya boleh lihat nama orang saja, kecuali Brother Sanjay, Pastor Ding saja. Yang lainnya, Brother Johnny, okey ada di sana. Joshua,
Sekarang semua muncul satu demi satu. Kalau boleh, baguslah saya boleh tengok muka kamu sekalian. Sekurang-kurangnya saya tahu ada orang di sana. Right, praise God. Saya rasa kita semua sudah tahu apa yang berlaku di negara kita sekarang, terutama dengan pembubaran parlimen, kan? Dan saya pasti semua kita berdoa untuk melihat firman Tuhan dilaksanakan dan terjadi di negara kita. Amin. Tapi banyak perkara yang berlaku, ada yang baik, ada yang tidak beberapa baik. Saya telah 2 hari sebelum ini saya bercakap dengan beberapa sahabat saya yang pastor-pastor di sini. Bukan saja dari SIBKL, tapi juga daripada gereja-gereja lain. Dan mereka pun berkata, wow, berdoa untuk negara kita ini pun bukan saja menyedihkan bila mereka melihat apa yang sudah terjadi, tapi juga dia kata menjadi tired lah, menjadi letih. So, saya pun fikir tentang apa yang mereka kata, dan sebenarnya saya ingin berkongsikan tentang satu lagi fokus doa pada malam ni. Tapi bila saya berdoa tentang perkara ini, petang semalam saya rasa macam Roh Kudus menggerakkan saya untuk pergi ke satu lagi area fokus. So saya pun kata okey, tak ada masalah, kalau dia nak mesti kita ikutlah, lebih senang, dia terus akan berikan fokus doa. So saya pun tunggu. Lepas tu saya mendapat lebih kurang 10 poin, tapi hari ini saya ingin kongsikan 4 saja yang saya rasa memang penting, dan apa yang kita lihat tu kita boleh praktikkan dalam kita punya hidup seharian. Something that is practical, something that can be realized. So apa yang saya ingin kongsikan, slide tu saya akan berikan kepada Pastor Ding kemudian. So anda semua boleh cek kemudian lah. Alright. Sebab saya akan kongsikan tentang perimeter rohani, spiritual perimeters. So apa yang kita harus melakukan sebagai selaku gereja Yesus Kristus di kota kita, di bandar kita? Soalan yang kita kena tanya diri sendiri. Dalam bahasa Inggris, we are called to guard, to keep and occupy our city. Menguasai, mengawal dan menduduki kota atau bandar kita. Does the church of our city have a unified voice that stands for kingdom values in the public square? Adakah gereja kita, gereja Yesus Kristus di kota atau bandar kita mempunyai suara, satu suara yang bersatu, yang mewakili dan melambangkan nilai-nilai kerajaan Tuhan di bumi ini? Maksud saya, adakah kita, are we releasing Jesus? Are we releasing the presence of the Holy Spirit? Adakah kita menjadi carrier, pembawa kuasa Roh Kudus, nilai-nilai yang kita lihat di firman Tuhan? Adakah jemaah atau komuniti kita bersedia, komuniti Kristian, komuniti yang puji dan sembah Tuhan Yesus, yang mempunyai Roh Kudus di dalam jiwa kami? Adakah jemaah ini sedia untuk tidak hanya mengambil pendirian menentang kemungkaran dan pengaruh kuasa-kuasa gelap yang semakin meningkat di bandar kita, tapi juga gereja ini sebagai leaders memimpin dan mewujudkan sesuatu yang lebih baik? Changing of atmosphere, changing the atmosphere, tukarkan atmosfera yang dikuasai oleh kuasa-kuasa gelap dan membawa kuasa Roh Kudus ke dalam atmosfera itu untuk mengusirkan segala pengaruh-pengaruh jahat. Jika gereja Yesus Kristus adalah jalan, kebenaran dan hidup, kan? He is the way, the truth, the life. Tapi adakah Yesus Kristus menjadi jalan kami, kebenaran kami dan hidup kami? Is he my way, my truth, my life? Is he our way, our truth, our life?
Gereja Yesus Kristus sepatutnya menjadi kuasa yang memberi jawapan, yang membawa tujuan dan ketenteraman ke dalam dunia yang huru-hara kita. Amin. Jadi, bagaimanakah kita melakukan transformasi atmosfera, transformasi di bandar kita, di rumah kita, di kampung kita, di tempat kerja kita, di sekolah kita? How do we do that? How do we bring transformation? Dan sekarang bila kita melihat apa yang berlaku dan dengan PRU yang akan berlangsung mungkin akhir tahun ini atau awal tahun depan, election, kita pun ingin melihat national transformation, transformasi negara. National transformation can only happen when there is a cumulative effect of individual cities and regions both taking and occupying their land for a righteous cause. Transformasi negara hanya boleh berlaku apabila terdapat kesan kumulatif bandar dan wilayah masing-masing yang mengambil dan menduduki tanah mereka untuk tujuan yang benar, tujuan yang berasaskan firman Tuhan. Dia berada di peringkat tempatan di mana perubahan harus bermula. I mean, it has to be in our space where we are that change must start. Second Chronicles 7:14, 2 Tawarik 7:14. If my people who are called by my name. Perubahan harus berlaku di kalangan umat Tuhan. Transformasi harus berlaku di kalangan umat Tuhan, yaitu di kalangan kamu dan saya, di kalangan kita, yaitu gereja Yesus Kristus. Gereja Yesus Kristus di kampung, gereja Yesus Kristus di sebuah bandar. Kalau kami hendak melihat transformasi sesuatu bandar yang harus dan hanya boleh berlaku jika gereja bandar itu berganding bahu, united in Jesus and come together, bersekutu dan berdoa bersama. Seorang atau dua tidak boleh melakukannya. Gereja bandar itu, gereja kota itu, gereja kampung itu harus berganding bahu untuk berdoa dan melihat perubahan, melihat transformasi berlaku. Kita bukan saja mesti menggantikan penguasa jahat di tempat yang tinggi, in the high places, tapi kita juga mesti mempunyai pengaruh dan kuasa yang diperlukan untuk mentadbir tanah kita seperti yang selalu Tuhan maksudkan. Bermula betul-betul di rumah. It begins in the house, it begins with us. Dan Tuhan menyeru kepada bandar-bandar, gereja-gereja Yesus di bandar untuk mengambil pendirian untuk kebenaran, to stand up for truth and justice. Satu-satunya perkara yang menghalangnya daripada bergerak di komuniti kita, yang menghalang Roh Kudus daripada bergerak di komuniti kita untuk membawa transformasi, untuk membawa perubahan yang ketara, perubahan yang baik, adalah kita. Sadly, it's us, the church. Kita harus mengambil ownership. Kita sebagai gereja Yesus Kristus adalah orang-orang yang harus mengambil pemilikan dalam panggilan ini, mengambil tindakan. We as the Church of Jesus Christ, we are called to stand up and take ownership. We are the ones that are called to be the voice of God. And bila masa untuk kami sebagai pengikut Yesus Kristus untuk melakukan perkara tersebut, untuk mengundang hadirat Roh Kudus. Sekaranglah masa untuk kita bangkit dan bekerjasama dalam komuniti kita sendiri untuk menjaga dan menduduki pintu rohani masyarakat kita. To sit and to occupy the gate, spiritual gates of our communities. Saya ingin kongsikan beberapa prinsip yang boleh membantu mewujudkan perimeter rohani di bandar kita. Alright, so kalau who is the host, can you just give me access to share some slides? Boleh tak? So I just share the slides now. Very short and small slides. Pastor Ding, alright? Can share screen? Can I share screen? Boleh? Boleh.
Okay, cantik. Just give me a second. I'm going to be sharing this share screen. Boleh lihat? Just a minute. Okay. Establishing spiritual parameters. Mendirikan parameter rohani. Right? So, kita punya fokus dua pertama. Ini berasaskan Hebrews 10:24, Ibrani 10:24. Boleh sesiapa yang membantu saya membaca? Excuse me, Pastor Ramesh. Yes, Pastor Din. Sepertinya ada bunyi kipas. Oh, sebentar. Biar saya check. I think I'm on original sound. Sebentar ya. Ya, sebentar ya. I think I'm on original sound. Biar saya adjust benda ni. Just a minute. Ya, memang ada kipas. Turn off original sound. Just a minute. Just a minute. You can switch that off. The fan. Yeah, my sound. Just a minute. Let me see what's happening here. Ya, thanks. Okay, macam mana sekarang, Mas Ading? Oke. Alright, okay. Oke. So dia punya noise reduction 0 minimum. Okay, original sound is off. Saya akan baca daripada Ibrani pasal 10 ayat 24 dari terjemahan baru Indonesia. 24 berkata, dan marilah kita saling memperhatikan supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan baik. Amen. Amen. We are called to encourage, untuk mendorong satu sama lain. Okay, and kalau nak kata untuk datang bersama sebagai gereja untuk berdoa, lebih, how to put it, it's better when we come together as one to pray. Lebih baik bila kamu mempunyai beberapa rakan untuk berdoa bersama daripada kita sendiri berdoa. Dan bila kita datang berdoa secara korporat sebagai sebuah gereja, kita harus menetapkan satu waktu doa yang konsisten. At least weekly lah. Macam sekarang kan, kita datang, kita ada prayer altar, mezbah doa ni. And it has to be dengan sekumpulan teras, kumpulan orang beriman yang teras, a core group with the heart for the city. Kalau kita tidak mempunyai hati untuk melihat perubahan berlaku di bandar, kalau kita tidak mempunyai satu keinginan dalam kita punya hati untuk melihat transformasi bandar kita, tak guna kita datang berdoa. So apa yang kita buat cuma exercise kita punya suara saja. Tapi kalau kita mempunyai satu conviction dalam kita punya jiwa untuk berdoa untuk bandar, kita mesti mengasihi orang-orang yang berada di sana dan berdoa untuk keselamatan ke seluruh bandar. That means we pray for the salvation of the city. We love the city. And apa yang penting bukan size orang-orang yang datang untuk berdoa dalam kumpulan doa itu, tetapi komitmen yang teguh untuk berdoa secara konsisten dan setia. Ini focus, the first point of focus. Set a time, tetapkan satu masa untuk datang berdoa bagi transformasi kota kah, bandar kah, kampung kah, gereja kah. Alright? Dan kita harus mempunyai komitmen teguh untuk melihat perkara ini berlaku, untuk melihat pergerakan tangan Tuhan. Alright? And pergerakan kuasa Roh Kudus untuk datang ke tempat itu, and kita harus menjemput hadirat Tuhan. We have to reverence God and invite His presence, because if you do not invite God, God will not come. Alright? And kita punya pattern, corak kita punya doa itu haruslah consistent and faithful to what we have committed. Consistent in time, consistent in the quality, consistent dalam kita punya hati terhadap Tuhan.
what is, reverencing God. Takut akan Tuhan, hormat akan Tuhan, dan loving God, kasih terhadap Tuhan, mempunyai. Alright, so that's the first part. Second is untuk menjadi kumpulan doa community yang benar, and bila kita, when we come together corporately, bila kita datang bersama secara korporat, kita mempunyai kuasa untuk melihat dan melakukan transformasi dalam bandar ke kota. That means it takes the church of a city to pray for the city. And that's how you have spiritual authority. And when you bring in, bila kita datang bersama secara korporat, kita akan mendapat satu kuasa dalam kita punya doa, kuasa korporat dengan penyertaan orang yang beriman daripada seluruh bandar. Dia bukan hanya satu, it's not just a unity issue, bukan saja satu isu penyertaan dan persekutuan, tetapi ia akan juga mencapai satu tahap di mana we achieve God's pleasure, God's we come into a place where we please God. Mazmur 133, where brethren dwell in unity, God commands a blessing. Jadi jika kita datang bersama untuk berdoa, bila kita datang bersama untuk berdoa, kita akan melihat satu kuasa kesinambungan, kuasa doa yang that is released, yang dibebaskan akibat kesinambungan persekutuan umat Tuhan. Alright, so this is prayer focus number 1. I'm just going to ask, saya akan minta Pastor Ding untuk assign prayer presence orang untuk berdoa. Alright, Pastor Ding, over to you. Okey, kita akan berdoa untuk satu perkara doa ini, iaitu nomor 1, kita akan tetapkan, kita membuat satu komitmen dalam doa kita bersama-sama, seperti dikatakan di sini, menetapkan waktu doa yang konsisten. Okay. Jumlah itu tidak penting, tetapi konsisten dan kesetiaan kita. Okay. Jadi kita juga mau terlibat dalam doa-doa yang diadakan di kota kita, ataupun di bandar kita, terlibat, menyertai bersama-sama. Jadi seperti yang firman Tuhan kata malam ini, ketika kita bersama-sama dalam satu doa, pasti ada kuasa Tuhan yang mengalir. Okay. Jadi saudara-saudari, saya minta saudara kita Theophilus, kalau tidak keberatan malam ini, saya minta Theophilus berdoa untuk fokus doa yang pertama ini. Halo, shalom, boleh. Thank you. Oke. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, Bapa kami di surga, kami bersyukur untuk ruang dan kasih karunia Tuhan pada petang ini, Tuhan Yesus, sehingga kami dapat bersama berkumpul dan bersekutu, berdoa, menyerahkan berdoa ke dalam tangan Tuhan. Tuhan, sebentar tadi Tuhan Yesus, kami telah mendengar sedikit firman Tuhan daripada hamba-Mu, dan pada petang ini Tuhan Yesus, kami ingin berdoa, memfokuskan satu perkara doa, di mana kami ingin berdoa untuk menetapkan waktu doa yang konsisten bagi kumpulan-kumpulan ataupun khususnya bagi gereja kami sendiri di Tuhan Yesus, supaya kami terus konsisten berdoa, di mana berkumpulan untuk orang-orang beriman, untuk terus berdoa bagi bandar-bandar kami, di mana bagi perspektif kami Tuhan Yesus, kami berdoa buat bandar kami Kuching dalam tangan Tuhan, kiranya kasih karunia Tuhan yang terus merahmati Kuching ini Tuhan Yesus, dan kami berdoa Tuhan Yesus seperti apa yang sebentar tadi kami dengar Tuhan Yesus, size bukanlah yang terpenting Tuhan. Berapapun orang itu Tuhan Yesus, itu tidak penting. Yang penting sekarang adalah Tuhan Yesus komitmen di mana kami teguh dan terus berdoa secara konsisten dan setia bersama-sama untuk berdoa menyerahkan bandar kami ini ke tangan Tuhan. Kami terus berdoa menyerahkan bandar ini, kiranya kuasa Tuhan yang terus memberkati, merahmati Kuching ini di dalam nama Bapa kami di surga. Dan juga Tuhan Yesus, kami juga ingin berdoa supaya terus memberikan kekuatan kepada kami Tuhan Yesus, supaya kami dapat bergerak menjadi satu kumpulan doa ataupun satu community doa Tuhan Yesus, supaya kami terus berdoa dan teguh Tuhan Yesus untuk bandar kami ini Tuhan, dan kami terus berdoa menyerahkan semuanya ke tangan Tuhan. Kiranya kasih karunia Tuhan yang terus menyertai kami sepanjang hari ini Tuhan Yesus. Ini doa kami Tuhan Yesus, kami serahkan semuanya di dalam nama Bapa kami di surga. Kami sudah berdoa, amen.
Amen. Amen. Thank you, Brother Theophilus. Kita ke fokus doa nombor 2. Dan seterusnya. Seperti yang kita tahu di Mazmur 133, God commands a blessing when there is unity. Amen. Kita punya fokus, scripture focus, Ephesians 4, 3 hingga 6. Boleh tolong saya bacakan? Okey, Pastor Ramesh, yang boleh bacakan. Okey, daripada bacaan Efesus bab 4, ayat yang ke-3 dalam versi Borneo. Dan berusaha memelihara perpaduan dalam roh dengan ikatan sejahtera. Ayat yang keempat, kamu hendaklah satu tubuh dan satu roh, sebagaimana kamu telah dipanggil dengan satu harapan panggilan itu. Ayat yang kelima, satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Ayat yang keenam, satu Allah, yaitu Bapa sekalian, yang di atas sekalian, melalui sekalian, dan dalam kamu sekalian. Amen. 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 Thank you, Brother Sanjay. Dalam bahasa Inggris, make every effort to keep the oneness of the Spirit in the bond of peace, each individual working together to make the whole successful. There is one body of believers and one Spirit, just as you are called to one hope when called to salvation. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of us all, who is sovereign over all and working through all and living in all. Sebagai orang yang beriman, perpaduan kita haruslah berdasarkan Yesus Kristus. Pribadi Yesus Kristus. That means our unity and our existence has to be founded on Jesus. Bukan doktrin, ideologi, atau agenda kementerian. Nothing of that sort. But it is on the person of Jesus. Alright? How do we do that? Bagaimanakah kita lakukannya? Yang pertama, kita harus percaya bahwa Tuhan adalah siapa Dia kata pribadinya. That means God is who He says He is. Dia boleh lakukan apa yang Dia kata Dia boleh lakukan. Dan Dia baik. Amin. God is who He says He is. He is good and He is for us. Okay. Dalam kita punya perpaduan tu, when we fight, we choose our battles. And we are not distracted. That means perpaduan kita dibina atas dasar Yesus Kristus, kebenaran firman-Nya dan kuasa dan kepimpinan Roh Kudus. That means everything we do as the body of Christ, as the church, has to be on the foundation of Jesus. Yesus Kristus sahajalah dasar kita yang teguh. Alright, so that is something we have to establish. And then jangan kita don't get distracted, jangan terganggu dengan isu-isu lain yang that dilutes kita punya fokus, yang mengganggu fokus kita. Hidup dalam live in forgiveness. Don't let the devil divide us. Jangan biarkan iblis mempecah belahkan kita. Build up one another, not break down one another, not tear down one another. Kita punya gifting, kita punya kebolehan yang telah dilimpahkan oleh Tuhan, dicurahkan oleh Roh Kudus di dalam hidup kita. The giftings, the skills, the talents that God has given us is not for ourselves. It's for our brothers and sisters, so that we can build them up. My gift is not for me, your gift is not for you. It is for all of us to share and to build up our brothers and sisters in the Lord. When we understand that, the devil cannot shake us. When we understand that, God can bring a blessing.
Sebenarnya kalau kita pikir kan, bukan susah untuk iblis nak sabotaj satu gereja atau satu umat. Cuma pecah belahkan mereka saja. Lepas tu dia pergi rehat. Pergi vacation. Tapi kalau kita hidup berasaskan firman Tuhan, forgive the person, maafkan orang itu, berdoa untuk orang itu, memberkati orang itu, kita akan melihat hidup kita berubah. Kita akan melihat orang itu pun berubah. Kadang yang iblis itu ingin untuk membinasakan kita, Tuhan gunakan untuk memperkasakan kita, dan he prospers us. What the devil used as a means to destroy us, God will use that to equip us, to fortify us, and to bless us. Untuk memberkati kita pula. If we live on the foundation of the Word of God. Kalau kita hidup berasaskan firman Tuhan, kita akan melihat kuasa dan pimpinan Roh Kudus ketara dalam hidup kita. Absolutely, that's the truth. Choose your fights carefully, fight together, don't fight with one another. Dalam bahasa Inggris kita tahu kan, blessed are the peacemakers, P-E-A-C-E, right? Yang membawa kesejahteraan dan keamanan kan? Bukan peace, P-I-E-C-E. Amen. So that's what we are called to. So this would be prayer focus number 2. Pastor Ding, over to you, sir. Oke, thank you. Kita akan berdoa khusus untuk perpaduan ataupun kesatuan, saudara seiman. Dan ayat rujukan di situ adalah daripada Efesus pasal 4 ayat yang ketiga sampailah yang ke-6. Jadi kita beri peluang untuk kepada saudari kita Elisia dari UITM, kalau tidak keberatan doa untuk kita sama-sama. Boleh? Elisia. Ada di situ? Oke. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Kita minta saudara kita Frankie. Frankie, ayo kamu siap sedia, Frankie? Doa untuk kesatuan di antara orang beriman. Frankie? Shalom, Pastor. Boleh. Teruskan. Terima kasih. Oke, mari kita fokuskan kita punya untuk perkara doa yang kedua, yaitu perpaduan di antara umat-umat Yesus Kristus. Tuhan, Bapa kami di dalam kerajaan surga, terima kasih Tuhan di atas kesempatan yang telah Engkau berikan kepada kami pada malam hari ini Tuhan. Ya Tuhan, kami amat bersyukur Tuhan dengan kemudahan Zoom ini Tuhan, kami dapat berkumpul bersama-sama dan meninggikan nama-Mu Tuhan. Ya Tuhan, kami ingin memanjat perkara doa yang kedua ini Tuhan, yaitu perpaduan di antara umat-umat-Mu Tuhan, antara umat-umat yang percaya kepada-Mu Tuhan. Ya Tuhan, Engkau hindarilah kami dari segala kuasa-kuasa iblis yang ingin memecah belahkan kami Tuhan. Ya Tuhan, kami tahu Tuhan, Engkaulah segalanya dan yang lebih tinggi dari semuanya Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa Tuhan agar semua umat-Mu terus bersatu. Walaupun kami jauh tempat Tuhan, kami percaya Tuhan dalam doa dan persekutuan kami Tuhan, Engkaulah satu-satunya yang kami sembah Tuhan. Ya Tuhan, Engkau juga perkuatkan hati dan iman kami Tuhan, agar kami terus
meninggikan nama-Mu Tuhan, agar kami terus bersama di dalam jalan-Mu Tuhan, agar kami mengerti pengertian dalam firman-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami juga syukur dan amin. Amin, amin. Terima kasih Brother Frankie. Fokus nombor 3. Tumpukan pada apa yang Tuhan lakukan lebih daripada apa yang dilakukan oleh musuh. Kebanyakan kali bila kita bercakap dengan saudara-saudari kita, mereka akan berkongsi dengan kita berkenaan dengan masalah-masalah yang mereka hadapi. Problem itu, problem ini, itu yang berlaku, ini yang berlaku. Perkara-perkara yang tidak diingini. Saya tidak berkata janganlah beri perhatian atau tumpuan pada perkara-perkara itu. Tapi bila Tuhan berkati mereka, bila mereka melihat kebaikan Tuhan, mereka jarang berkongsi dengan dengan kita. Amin. Dan lebih kerap mereka mendengar suara musuh daripada suara Tuhan. Kata, saya rasa perkara ini berlaku, perkara itu berlaku. Tapi sebenarnya Tuhan ingin berkomunikasi dengan kita sepanjang masa. Dan kita harus melihat petunjuk, to see the areas where God is speaking to us, to see what God is doing. Carilah petunjuk rahmat dan nikmat Tuhan dan berkat yang telah Dia lakukan di bandar. The good things God is doing. Dalam masa COVID ini pun kita boleh melihat banyak perkara yang tidak baik berlaku, tapi juga banyak perkara yang baik berlaku. Lebih ramai orang memfokus balik kepada Tuhan. Kita melihat ramai orang yang telah sembuh, ramai orang yang telah fokus mereka dialihkan daripada menjadi orang duniawi kepada menjadi orang yang lebih mengikuti Tuhan. God didn't bring the sickness. Tuhan bukan Tuhan yang mencipta COVID, tapi iblis. Tapi Tuhan menggunakan masa ini untuk mengubah fokus kita kepada diri Dia sendiri. Dan kita harus melihat perkara-perkara baik yang berlaku, not the bad things. Not to say, bukan seperti yang saya katakan, jangan kita menjadi macam burung unta terus taruh kepala kita di bawah pasir, di bawah tanah. Bukan. Kita harus mengetahui, memang perkara-perkara yang tidak diingini berlaku, tetapi melihat apa yang Tuhan melakukan di sebalik perkara-perkara itu dan berterima kasih kepada Tuhan dan bersetuju kepada apa yang Tuhan telah ucapkan melalui firman-Nya. Kita tengok kita punya dalam currency exchange, pertukaran mata wang asing dengan USD sekarang sudah lebih daripada 4.5 kan? $1 US lebih kurang lebih daripada 4.5 RM saya rasalah. So orang pun kata, wah teruklah kita punya mata wang pun sudah menjunam, dan banyak perkara yang memang kalau kita lihat dengan kita punya faculty physical, kita tengok memang problem lah. Tapi kalau kita lihat dengan berasaskan firman Tuhan, Isaiah, can someone read for me this particular verse? Isaiah 54 verse 10, I think. Just give me let me just confirm this. 54, sebentar ya. Yes. Isaiah 54, 54, 10. Ini firman Tuhan, ini janji Tuhan kepada kamu dan saya, pada kita. Dan siapa boleh tolong bacakan? Biarpun gunung beranjak dan bukit-bukit bergoyang, tetapi kasih setiaku tidak akan beranjak daripadamu. Perjanjian damaiku tidak akan bergoyang. Firman Tuhan yang mengasihi engkau. Amin, amin. Dalam bahasa Inggris ini daripada Amplified Version. For the mountains may be removed and the hills may shake, but my loving kindness will not be removed from you, nor will my covenant of peace be shaken, says the Lord who has compassion on you.
Ini janji Tuhan. Lebih daripada apa yang kita lihat dengan mata sendiri, kita harus percaya kepada janji Tuhan. Di mana janji Tuhan menjadi reality yang terulung dalam hidup kita. Becomes the ultimate reality of our lives. Kita kenal satu saudara yang diagnose dengan kanser. So pada tahun 2020 dalam bulan Ogos, doktor itu berkata, doktor yang merawat dia berkata, berdasarkan diagnosis ini, orang ini tak bolehlah sampai Desember 22 game over. Tapi orang itu hidup sampai sekarang, sudah sembuh sepenuhnya. Memang keadaan dia menjadi teruk sehingga dia tidak boleh berjalan. Tapi kemudian Tuhan telah menyembuhnya. Dia terus memfokus kepada firman Tuhan, pegang teguh kepada janji Tuhan. Dan Tuhan telah menyembuh dia. Pastor Ding kenal orang tu. Pastor Ding kenal Uncle David kan? Uncle David yang datang ke Baram tu. Uncle yang rambut putih tu. Tahu. Tuhan telah sembuhkan dia sepenuhnya. Sekarang dia masih boleh worship lead di gereja, boleh melayani Tuhan di gereja. Apa yang kita lihat dengan mata kita, apa yang kita lihat daripada report doktor, itu semua fakta. Tapi fakta tidak boleh mengatasi kebenaran Tuhan. Bila kita membaca firman Tuhan adalah kebenaran, truth. Truth always supersedes facts. Amin. So, tumpukan kepada apa yang Tuhan lakukan lebih daripada apa yang dilakukan oleh musuh. Satu perkara yang kita lihat sekarang, kita boleh berkongsi dan berdoa bersama menerusi Zoom. Puji Tuhan. Kan? Ramai orang yang tidak boleh ke gereja sekarang boleh berdoa, boleh menyembah Tuhan. Di mana-mana mereka berada pun, mereka boleh mendengar firman Tuhan. Amin. So, banyak kebaikan yang berlaku. Dan bila kita memuji Tuhan, bila kita memuliakan nama Tuhan, hadirat dia akan berada di sana. Amin. Dia bersemayam di atas puji-pujian Israel. Di atas puji-pujian umatnya. Bila kita menyembah dan puji Tuhan, firman dia akan terus datang di mana kamu berada, di mana kita berada. Teruskan pujian pusat, that means focus on centralized worship. Pujian yang tinggi dari umat Tuhan mempunyai kuasa untuk menjatuhkan kubu kuat. Kita tahu dan kita melihat di firman Tuhan apa yang berlaku kepada Jehoshaphat dan Hezekiah bila mereka diancam oleh musuh yang berkali-kali lebih kuat daripada mereka. Mereka tidak perlu pergi bertempur. Tuhan telah mengalahkan dan mengusir musuh daripada tempat itu, kan? So itulah kebaikan Tuhan, dan itulah yang kita lihat bila kita puji dan sembah Dia. Amin. One of the things we need to understand is praise invites the presence of God. Praise brings in the presence of God, and praise invites the presence of God into the atmosphere of our lives. Lebih kurang sebulan lepas, kita telah, isteri saya dan saya, sebenarnya saya yang kena COVID dulu, lepas tu isteri saya. Kita punya COVID tu bukan teruk sangat. Saya sebenarnya tiada banyak simptom, isteri saya pun tiada banyak simptom, tapi anak saya masa tu dia berumur lebih kurang 10-11 bulan. Dia, bila kita cek, dia tak kena, she did not, bukannya COVID, tapi ada satu malam, bila isteri saya cek, dia punya temperature 38. Suhu badan dia naik ke 38. Lepas tu naik ke 39. Kita bawa dia pergi doktor emergency lah pada malam. Bagi dia ubat, bawa balik. It means Friday, Saturday, Sunday, temperature dia 38, 39, 38, 39. Tak turun-turun. And then, pada hari Ahad, temperature dia naik 40.
And maximum kita taruh dia atas satu macam place where we put ice pack untuk cool down dia punya temperature. Sebab ubat tu pun tak boleh tiada efek lah, tidak berkesan. So pada Sunday night, Monday morning. So Friday kena, Friday, Saturday, Sunday. Monday morning kita bawa dia ke hospital 2 kali, emergency dua-dua. Bring her back Monday morning dekat pukul 12.1. Temperature dia naik 41.6. So, apa yang kita buat? Saya panggil sahabat saya, seorang doktor. Mungkin pasti dia kenal dia, Dr. Mike Chan. Dia kata, berikanlah ubat sekali lagi, tengok apa yang kita boleh lakukan. Sebab kalau kita bawa dia pergi klinik, hospital pun, mungkin dia punya treatment, dia orang akan lakukan pelbagai test. And baby tu pun, macam mana dia boleh, dia punya respons pun, kita pun tidak tahu macam mana lah. Tengok macam mana we manage first. So apa kita buat? Kita bawa dia. Lepas tu bagi dia suppository medicine tu, apa yang isteri saya dan saya buat, kita berdoa dan terus puji Tuhan. Worship God. Say, God, we don't know what to do, but we keep our eyes on you. We know that you gave Zoe. Zoe is my daughter to us. She is your daughter before she is our daughter. We just worship you because of her life, and we know that you will heal her. We know that you are able to bring healing. Kita pun puji Tuhan, dekat 1 jam lebih. Pukul 3, temperature dia daripada 41.6 terus drop. 37, 36, and finally 35.8. Kita bawa dia ke doktor sebab temperature tu sangat kuat. Kalau baby kena temperature tu, tengok apa efek dia. Doktor kata no effect, no side effects. All her faculties are intact. Everything is okay. Hanya Tuhan boleh melakukan perkara macam tu. Dan kita harus percaya Tuhan kita baik. Dan dia memihak kepada kita. Yang percaya akan dia. Yang takut akan dia. Yang patuh akan firman-Nya. Dia baik. Tumpukan kepada apa yang dia lakukan. Amin. Everywhere you turn. Jangan keluarkan kata-kata yang membawa keburukan atas diri Anda, atas gereja Anda, atas kota Anda, ataupun negara Anda. Kamu dan saya mempunyai kuasa firman Tuhan. Jadi, deklarasikan firman Tuhan. Puji nama dia. Dengan pujian kita boleh jatuhkan kubu-kubu yang kuat. Dan mengusir pengaruh-pengaruh gelap. Amin. Pastor Ding, over to you. Oke, terima kasih untuk kesaksian yang sungguh indah. Jadi kita perlu naikkan syukur kita kepada Tuhan. Memang di sekeliling kita banyak perkara-perkara yang kita boleh bingung, bimbang, dan komplain, tetapi ayat 66 berkata, bab 66 ayat 5 berkata Mazmur, pergilah dan lihatlah pekerjaan Allah. Ia dasar dalam perbuatannya terhadap manusia. Okay. Puji Tuhan, kita perlu melihat dan menceritakan pekerjaan-pekerjaan Tuhan dalam hidup kita, dalam keadaan dalam dunia kita. Haleluya. Michelle, are you there? Michelle yang dari Unimas ataupun UiTM ini? Michelle? Mungkin para mereka ini mungkin masih ya. Michelle, boleh bawa kita dalam doa untuk ini, fokus 3. Oke, boleh Pastor. Thank you. Oke, mari kita sama-sama berdoa. Allah Bapa kami yang di syurga, terima kasih ya Tuhan Yesus atas kesempatan yang telah Kau berikan bagi setiap kami pada petang ini ya Tuhan. Terima kasih atas sharing Pastor sebentar tadi ya Tuhan. Pada saat ini Tuhan kami ingin fokus pada bahan doa yang ketiga ini Tuhan, di mana kami
patut menumpukan apa yang Tuhan lakukan dalam kehidupan kami ya Bapa. Karena kami percaya Tuhan setiap perkara yang telah berlaku dalam kehidupan kami ya Tuhan, setiap langkah yang kami jalani ya Bapa, kami tahu semuanya daripada Engkau ya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus, karena Engkau tetap setia bersama kami ya Tuhan Yesus. Tuhan, dalam setiap perkara yang kami lakukan Tuhan, kiranya Engkau tetap bersama kami ya Tuhan, dan kami tetap mengandalkan Engkau dalam setiap perkara kami ya Bapa. Dan jauhkan kami dari segala perkara yang dapat menggoyahkan iman kami ya Tuhan, dan dapat membawa kepada kerisauan dalam hati kami ya Bapa, dan biarkan kami tetap fokus kepada setiap petunjuk Engkau ya Bapa, setiap kekuatan yang telah Kau sediakan bagi setiap kami ya Bapa. Dan juga kami berdoa ya Bapa, supaya Engkau tetap memberikan kami keyakinan Tuhan kepada Engkau ya Bapa, supaya kami tahu Engkau yang tetap bersama kami Tuhan, memberikan kami satu pengharapan, satu keselamatan dalam setiap apa yang kami lakukan ya Tuhan, juga dalam baik dari dalam gereja kami ya Tuhan, dan bandar yang kami berada pada saat ini ya Bapa. Dan kiranya setiap yang kami lakukan, biarlah terus kami bersama-sama berdoa, sama-sama memuji Engkau ya Bapa, karena apabila setiap kami bersama-sama memuji dan menyembah Engkau ya Tuhan, kami tahu Tuhan kuasa-Mu ada di tengah-tengah kami Tuhan, dan kuasa-Mu yang akan ditinggikan ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus, ini doa kami serahkan segalanya hanya di dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan di juru selamat kami. Haleluya Bapa, haleluya Yesus. Amin. Thank you. Amen. Amen. Thank you, Michelle. Thank you, sis. Last focus point for today. Kekalkan rendah hati dan berjalan dalam ketakutan Tuhan. Remain humble before God and walk in the fear of the Lord. Hormati mereka yang berkuasa rohani. Honor your leaders. Honor those who are above you. Berkati mereka dan berdoa untuk mereka. Karena orang-orang yang walaupun kamu tidak setuju dengan mereka. One of the interesting things is when I was growing up, saya berada di gereja, dan bila saya dengar firman Tuhan daripada pastor-pastor yang saya suka, memang saya dengar. Tapi poin-poin fokus yang saya masih ingat lama selepas mendengar firman itu adalah daripada pastor-pastor yang tidak saya berapa suka. Tapi mereka telah memberikan firman Tuhan, dan firman Tuhan memang telah mengubah hidup saya dan membawa banyak transformasi yang baik. So, hormati mereka yang berkuasa rohani, pastor-pastor kita, cell leader kita, deacon kita, siapa-siapa. Berkati mereka dan berdoa untuk mereka. Sebab mereka memang berdoa untuk kita, tapi kita pun harus berdoa untuk mereka. Supaya jika mereka kuat dan mereka sejahtera, kita pun akan kuat dan sejahtera. Amin. So, strengthen one another, build up one another, encourage one another, dan tentukan, buat satu komitmen untuk berjalan. Kalau nak kata bebas kesalahan, it's not so much bebas kesalahan tu, I mean offense free. Jangan marah dengan itu orang, ini orang, dia pandang dengan kamu satu cara yang kamu tak suka, kamu marah. Kamu ingat dia berkata sesuatu, mungkin dia marah dengan orang lain, tapi kamu pikir dia marah dengan kamu. Forgive and forget. Don't hold offenses. Amalkan pengampunan dan kesabaran terhadap orang lain. Walk in forgiveness. Walk in peace and patience. When we do that, sekarang masa election, satu perkara yang kita harus memahami adalah ini. Keadaan negara kita bukan disebabkan oleh orang-orang yang tidak kenali Tuhan. Keadaan negara kita sebegini sebab gereja Yesus Kristus tidak berdoa untuk negara kita. Saya buat consultation dan saya kerja sebagai seorang konsultan dalam sekular dulu, dan
masa itu mereka melakukan satu survei berkenaan pendapat rakyat Malaysia berkenaan dengan keadaan negara kita. Bagaimana negara ini boleh majukah dan sebagainya, dan apakah masa depan orang di negara kita, rakyat di negara kita. Jadi ada satu company yang melakukannya dan saya duduk dalam dia punya penasihat lah. So saya pun curious lah nak tahu kan macam mana pendapat rakyat Malaysia tentang negara kita sendiri. Dan survei ini telah dilakukan, kajian ini pada tahun 2019, sebelum pandemik lah, awal tahun 2019. Dan apa yang terjadi, saya melihat, saya pun suruh rakan saya keluarkan, sebab ada satu parameter di mana, bukan perimeter itu pagar ya, parameter itu satu faktor lah, dan antara satu requirement di sana, mereka minta agama pula. Dan saya lihatlah orang yang beragama Kristen dan Katolik. So dalam kandungan itu ada lebih kurang 5,000, thereabouts lah, lebih kurang 5,000 orang Kristen dan Katolik. Dan daripada jumlah orang Kristen dan Katolik di sana, hanya 8% yang berkata negara ini memang boleh maju, ada masa depan. 8%. Itu satu sebab kenapa kita berada di mana kita berada sebagai satu negara. Sebab umat Tuhan tidak melihat negara kita menerusi lensa firman. We are not seeing our nation on the basis of the word of God. Jika kita melihat negara kita berasaskan lensa firman Tuhan, scripture, kita akan memberkati negara kita dan berdoa untuk negara kita. Yeremia 29:11. Tuhan memastikan ada masa depan yang baik untuk negara kita. My thoughts towards you, God says, are thoughts of hope, that give thoughts of peace that give you a future and a hope, untuk kesejahteraan kita, untuk kebaikan kita, untuk memberikan kita satu masa depan yang baik. Itu firman Tuhan. Tapi dalam hidup ini kita harus memahami satu perkara. Iblis hanya boleh mengambil daripada seorang Kristen, seorang umat Tuhan. Iblis hanya boleh mengambil daripada kamu apa yang kamu berikan kepada dia. Through our mistakes, through our carelessness, menerusi kesilapan kita, cuaian kita, menerusi percakapan kita yang tidak selaras dengan firman Tuhan. Ramai orang, kamu tahu, orang Malaysia lah, mungkin di Sarawak okey lah, lain sikit. Di sini sedikit sudah jadi, dia orang kata, ayo matilah. Nanti Iblis kata, okey bagus, saya sudah dapat itu orang. Bungkuslah, bungkus. Sebab apa yang kamu katakan bukan berasaskan firman Tuhan. Itu firman Mr. S.A. Tan. So, pastikan, kekalkan hati yang rendah dan berjalan dalam ketakutan Tuhan. Sebab bila kita kekalkan hati yang rendah dan berjalan dalam ketakutan Tuhan, kita punya jiwa, kita punya spirit will be in tune with what God is doing. Dan it's like what the Bible says, put on the mind of Christ. Bila kita berjalan dalam ketakutan Tuhan dan kekalkan rendah hati, kita akan bergerak dalam kehendak Tuhan dan melihat firman Tuhan dan kuasa Roh Kudus bekerja di dalam kita, menerusi kita dan untuk kita. Amen.
Bahkan sekarang untuk berdoa bagi negara kita, kita harus, we have to be connected to the Holy Spirit, we connected with the Lord Jesus. We have to know the mind of God. Kita harus mengetahui minda Tuhan dan hati Tuhan. Dan minda Tuhan dan hati Tuhan hanya Tuhan akan mendedahkan kepada orang yang takut akan Tuhan dan hidup rendah hati. Sebelum kita pergi berdoa, sebelum saya kepada Pastor Ding, boleh siapa bacakan Mazmur 25 ayat 14. Psalm 25 verse 14. Okey, Pastor Ramesh, saya akan bacakan Terima kasih. Mazmur 25 ayat yang ke-14 daripada versi Borneo. Rahsia Tuhan ada pada mereka yang takut kepadanya, dan Dia akan menunjukkan mereka perjanjiannya. Amin. Amen. Psalm 25 verse 14, Amplified Version. The secret of the wise counsel of the Lord is for those who fear him, and he will let them know his covenant and reveal to them through his word its deep inner meaning. Living Bible, kalau orang boleh cek Living Bible, ini satu translation English, versi English, Living Bible. Dia berkata sebegini, friendship with the Lord is reserved for those who fear him. With them, he shares the secrets of his covenant. Friendship with the Lord. Kamu nak jadi sahabat karib Tuhan? Rendahkan hati dan berjalan dalam ketakutan Tuhan. Amin. What do you, Pastor Ding? Pray focus for. Ya, puji Tuhan, kita ada para muda-mudi hari ini untuk berdoa untuk kita. Yang keempat adalah kita perlu memiliki kerendahan hati dan takut akan Tuhan, berjalan dalam takut akan Tuhan. Okay. Jadi ini juga yang akan membawa kita kepada berkat dan pengenalan akan Dia. Okay. Saudari kita Nicole, kamu ada di sana? Nicole, boleh berdoa untuk kita malam ini? Oke, Nicole ada? Oke, dia kata sekejap, mungkin dia perlu ada pada bilik yang mungkin meeting. Oke, thank you Nicole. Jadi kita beri masa untuk Nicole berdoa untuk kita sokong doa bersama-sama. Ya. Haleluya. Oke, mari kita berdoa bersama. Saya akan pimpin kita dalam doa. Oh Bapa yang di syurga, Tuhan, terima kasih ya Tuhan atas pimpinan-Mu ya Tuhan. Selamat kami sharing tadi Tuhan. Tuhan, kami terima kasih Tuhan atas pastor kami yang telah mengungsikan sharing dari sekian bahan doa kami dari doa 1, 2, 3 hingga 4 ini Bapa. Tuhan, kami percaya Tuhan ini semua berkat anugerah-Mu Tuhan pada malam ini. Engkau beri kelancaran bagi kami, Roh Kudus-Mu ya Tuhan, berjalan dalam diri kami Tuhan. Tuhan, bahan doa yang keempat ini Tuhan, kekalkan hati, rendah hati dan berjalan dalam ketakutan Tuhan. Tuhan, jadikanlah kami hamba-Mu yang takut akan Engkau, tetap rendah hati ya Bapa, tetap mengampuni antara satu sama lain ya Bapa. Tuhan, ketika kami mulai Tuhan melupakan Engkau, ketika kami mulai mengandalkan pengertian kami sendiri Bapa, Tuhan, ambil kami semula ya Tuhan, pegang tangan kami ya Tuhan, biar kami ya Tuhan berlandaskan firman-Mu, jadikan firman-Mu ya Tuhan sebagai panduan hidup kami Bapa. Tuhan, kami juga berdoa ya Tuhan untuk orang yang di luar sana ya Bapa, yang tetap ya Tuhan
berjalan berlandaskan pegangan mereka Bapa. Tuhan panggil mereka semua ya Bapa ya Tuhan, ambil tangan mereka Bapa, supaya mereka tetap rendah hati dan kembali kepada firman-Mu Tuhan, karena kami percaya Bapa, hanya firman-Mu yang beri kami kebebasan, hanya firman-Mu yang memberikan kami damai Bapa. Tuhan, kami percaya dengan kata-kata pastor tadi Bapa, bahwa berjalanlah takut di dalam Engkau, kerana di sanalah kami menemukan titik kami ya Bapa. Kami menemukan kami hamba-Mu yang terbatas ya Tuhan, tapi kami percaya bahwa Engkau adalah Tuhan kami yang tidak terbatas. Engkau dapat membawa kami ya Tuhan dengan pelbagai cara-Mu Bapa. Tuhan, pada malam ini Tuhan kami bersyukur dan berterima kasih. Kami merasakan sukacita damai-Mu ya Bapa dalam diri kami atas pimpinan sharing-Mu dari pastor. Begitu juga dengan rekan-rekan doa kami ya Tuhan, dan bersekutu bersama dengan Engkau malam ini Bapa. Tuhan, pada malam ini Tuhan, aku mengucap syukur dan terima kasih atas segalanya. Tuhan, kami semua mengucapkan syukur dan terima kasih. Ini saja doa kami Bapa, di atas nama Tuhan Yesus kami mengucap syukur. Amin. Thank you. Terima kasih. Amen. Amen. Thank you so much. Let me just pray for the church and I'll pass it back to Pastor Ding. Father, we just thank you for BEM City Central. Terima kasih Bapak untuk gerejamu, umatmu di BEM City Central. Pray for Pastor Ding Emang, Sister Leslie, and the whole team in the church. You would bless them and cause them to be carriers of your word, to be couriers of your word, to be connectors and conduits of your word, to be revival catalysts, transformation catalysts, untuk menjadi pemangkin transformasi, untuk menjadi pemangkin pergerakan Tuhan di Kuching, di Kota Samarahan, di Sarawak, di Malaysia, dan di seluruh kawasan-kawasan yang akan kamu membawa mereka, Allah Bapa, even to the ends of the world. Cause them to be a blessing, bless them, Lord, so that they will be a blessing. Let your blessing overflow in their lives. And even as we have prayed today, Lord, let them come together to be united, untuk bersekutu sebagai satu community yang mencari wajah-Mu Tuhan, untuk mendirikan mesbah doa peribadi dan korporat, gereja, dan sehingga peringkat negeri, dan lebih daripada itu, untuk mengejar hadirat-Mu, untuk menjadi pemangkin hadirat-Mu, to be catalysts of your presence as they worship you, as they grow closer to you, Lord. And Lord, even towards the next quarter, in this quarter, Lord, as we are in this last quarter of 2022, empower them, perkasakan mereka untuk memiliki segala yang telah kamu kurniakan kepada mereka bagi tahun 2022. Cause them to possess their possessions. Cause them to see your hand manifest strongly in their lives, and bless them according to your word. In Jesus' name, amen. What do you, Pastor Ding? Thank you. Terima kasih, Pastor Rames. Terima kasih, sangat-sangat memberkati. Ya, saya percaya kita diberkati semua. Haleluya, haleluya. Jadi nanti kita akan kongsikan PowerPoint ini nanti untuk kita terus berdoa, baik dalam kelompok sel kita dan juga dalam doa kita pribadi. Ya, amat pentinglah 4 perkara doa ini. Oke, puji Tuhan, haleluya. Oke, jika tidak ada apa-apa, kita akan selesai di sini. Terima kasih karena hadir. Jadi seperti yang saya katakan tadi, kita akan upload sesi ini, mungkin selepas ini, supaya kita boleh juga boleh dengar dan menonton sekali bersama dengan keluarga kita. Terima kasih, Pastor Rames. Terima kasih para pendoa kita, para muda-mudi, luar biasa kamu hari ini. Haleluya. Dan selamat kembali ke kuliah. Kiranya Tuhan berkati kita semua dalam studi kita, dalam kehidupan kita masing-masing. Amen.
Ya, Pastor Rames, para pelajar sudah balik ke college masing-masing, jadi saya dengar tidak ada lagi online ya, semuanya physical. Jadi puji Tuhan kita diberi tempat juga untuk melayani mereka. Thank you. Puji Tuhan. Kita doa sama-sama dan kami bersyukur malam ini dapat berkongsi bersama-sama mendengarkan kesaksian dan juga firman Tuhan dan doa bersama-sama. Terima kasih Bapak, kami serahkan gereja BMC City. Ya, Tuhan terus memperkukuhkan kepimpinan yang ada, memberkati jemaatnya Tuhan, dan yang belajar bekerja, Tuhan curahkan rahmat anugerah Tuhan melimpah-limpah atas mereka. Baik yang kecil, yang masih muda, Tuhan berkati mereka yang masih belajar, Tuhan beri hikmat kebijaksanaan yang luar biasa daripada yang lain. Terima kasih, terpujilah namamu. Jika ada di antara mereka yang lemah tubuh, sakit, kami istiharkan kesembuhan. Tubuh kami adalah milik Engkau ya Tuhan. Terjadilah kesembuhan, bangkitkan roh kami untuk bangkit dan dapat melakukan tugas-tugas di masing-masing. Haleluya, terima kasih Yesus. Kami serahkan juga jemaat Tuhan yang jauh bersama dengan kami, tidak bisa hadir oleh karena tugas. Kiranya Tuhan Engkau juga bersama-sama dengan mereka. Haleluya, terima kasih Bapak. Kiranya Tuhan memberkati kita semua, damai sejahtera daripada Roh Kudus, dan sukacita daripada Tuhan Yesus, dan penyertaan keberkatan Allah Bapa yang bersama-sama dengan kita. Terima kasih Yesus, dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Amen. Thank you. Thank you, Pastor Deng. Thanks, everybody. God bless.